Munthu ameneyoyo ndiye Kamuzu ankalimbitsa kuti tikhale loyal ku dziko lathu. Naona nthawi. We'll come back to you. Thank you, sir. Mwatchula ngodya ziwiri, zasaso ziwiri zina. Ziwiri. Ziwiri zina. Obedience ndi discipline. We are continuing with our live broadcasting. We are here at Mzuzu Stadium, and my colleague Blessings Pinganjira is standing in for us. Ndipo let me give you to Blessings amene nayenso ali malo ena kuti atipasire kuti iyeyu akuona zotani, chifukwa taima malo osiyana, kuti nayenso angotiuza kuti kodi pano zikuita motani. Blessings, over to you. Yayi, kupitirira ndithu ndi mwambo umenewu wa pa 14 May muno mu mzinda wa Mzuzu. Ngati mwangotipeza kumene, ndithu tili live kuchokera ndithu muno mu mzinda wa Mzuzu. Ningofuna ningokutengerani mu mmene tiyendere kuti kodi mtsogoleri wa dziko lino akafika amene akhale pemphero lomwe atipatsire ndi Bishop Dr. P. Nyimbo yomwe atipatsire ndi a St Gregory Catholic Choir. Pakachoka umenepo pabwere ndithu ulaliki omwe alalikire ndi a Right Reverend Yohani Nyirenda. Makamaka amenewa awerenga mawu pa Mark 10 verse 42 mpaka 45. Zikatha zimenezo pabwere ndithu pemphero lomwe akhale ndithu akupemphera. Akachoka pamenepo pakuyembekezekanso limeneli lomwe atsogolere ndi His Lordship Right Reverend Dr. Fanuel Ngani. Pemphero limeneli likatha pabwerenso pemphero lina lomwe apemphere ndi Reverend Douglas Kofia. Kenako pabwere makamaka nyimbo ya makamaka, pabwerenso ndithu nyimbo yomwe ayimbe ndi Reverend Dayton Mbewe. Kungofotokozaponso kuti zimenezo chichitike ndi chani, pakhalenso ndithu pali a performance kuchokera ku Kamuzu Academy. Zikatha pamenepo chikhalidwe chathu pa Sindo kuchokera kuche onala kuchokera komanso kuchokera makamaka limeneli mboma la Nsanje, kupitiriranso ndi pakhale magule amene mtsogoleri oyamba wa dziko lino amakondanso kwambiri magule achikhalidwe. Amakonda ndithu kulimbikitsa kuti pazikhala ndithu magule, makamaka chifukwa choti amenewa amalimbikitsa chikhalidwe. Penakono pakhale zoyankhula. Ayambe kuyankhula Bokeni Kandodo, a MP amene akuyimira ndithu banja la Angwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda. Tikachoka pakhalenso magule amenewa ndi Mwinoke kuchokera ku Chitipa, Ngoma kuchokera ku Mzimba, Chimti komanso pamene abwerenso ndithu zovinavina. Ndikuona pali a Born Free apa, mpumba za Kamuzu. Tikachoka pamenepo Honorable Richard Chimwendo Banda amene ndi a Minister of Government, Equity and Culture komanso the Secretary General akhale akuyankhula komanso iwo akutsutsa mtsogoleri wa dziko lino kuti ayankhule. Akachoka pamenepo pakhalenso tsopano pali mpira umenewu ndi Mzuzu City Hammer versus Civil Service United, so ukhale ukuchitika posachedwa apa. Tikhale tikupitira kucheza ndosiyanasiyana kuno kuti tione kuti kodi umenewu ukhale ukuyenda motani. Ndikukhulupirira kuti amenewa tiyankhula nawo, afika kale apa, tiyankhule nawo kuti timve kuti kuchokera kwa iwowa amamukumbukira motani, nanga tsiku la lero ndi tsikunso lofunikira motani. Ndithu fikani tiyankhule nanu. Takulandirani pano pa Time. Tamba chija mutikumbutsa dzina. Eya, ine ndine Goodwin John Mvula, ndine deputy regional chairman wa ku North South Region kuno. Kukhala ndikukhala kuno mu Mzuzu, mbadwa ya Mzuzu yakalekale. Moti kukula konse mu Mzuzu momwe? Ine ndakulira muno. Makolo athu amatiuza kuti anabwera ku Mzuzu kuno 1951. Tsono ife msinkhu wathu wonse umene mkundiwonawo takulira muno mu Mzuzu, hey. Tatifotokozerani kuti udindo wanuwu mmakumbukira bwanji? Udindo wanu muli nawo ku chipani, angwazi mmati mukakhala eniyo mmakumbukira motani? Chitumbuka ninga yoyapo. Yoyani makola waka yoyani chitumbuka, angwazi mukuwakumbukira uti? Angwazi nkuwakumbukira ine kuti apo nkhawa kamnyamata katali kakunyoroka nyengo iyo nkhawa kansera tikatenge Katoto Ward 1988 ine nkhasankhika kuwa deputy mayor wa msumba uwu wa Mzuzu nyengo Vintu vinanetwaka kusambira vamadhokotara Dr. Band vamanarsi manasi kitu kura ku Kamuzu Nursing College Dr. Band kura kubunda kura kunyange kura kusambira va agriculture kura vyose ivi ayi ayi Dr. Band akagwira ntchito. Tikupulika kuti nyengoyo ka Youth League tiphalirani kuti nyengoyo chikachitanga nchivichi angwazi vakaonesesa ngauli kuti vachinyamata vakuchimira pavekha kweniso vakupanga chitukuko pavekha. Nyengo ira paka vakusambizya ulimi sono kukama training base uko vanthu vakalimanga vingoma, vakalimanga kabichi, vakalimanga nchunga, vakalimanga vilivose. Pa nyengo iyo chakulya chikava china ndicho mmene chakuti pakava janjara iliyonse cha sono ise tina chigomezyo kuti panyengo sono yayi tikumanya kuti fetereza kwadura kweni piza nifu nifu wakunena kuti waliyonse wakumba ulimi wanthirira na ulimi unyake ura watikulemba tikulima ura kuyambira Novemba ura mwayi ulipo kutoka ngongole. Tsono chinthu chakuti Dr. Banda wakakhazikanga vanthu mmagurupu tonivo wakuchitaso vabomana sono kulongola kuti uyu sono ni mnung'una wa Kamuzu Banda kana nde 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 vinthu vikuenda makacho mene. Okay, panyake pakumaliyo takumbangaso timanye kuti ka kuluta kunthazi ta Malawi tilivakumbukire ngeuli angwazi tazira mwahulu. Chikwenda kuwakumbukira angwazi kuti angwazi waka munthu wakupempha Malawi yonse kuti palije pakusankhana mtundu yayi wali yonse munthu wafuma ku Karonga pakati Nsanje wakatenge titenga Malawi wakayolanga kuti palije mnyanja palije mnyachusa palije mtumbuka palije tena tena mitundu yonse wakayoyanga palije muromwe kweni sono pakuoneka kuti tikuwa ngati kutimbanzikana timbanzikana ngati vipani ivi ngwenu chipani chakuti kuti ute ku Southern Region akuti ayi kuno kwa uje uje varaso navo para kuiza manyi nkhuni kula kuti ayi kwa uje uje kono ivi ngati va Malawi tikuona kuti vimale noti vosangana mtundu tose tili wa Malawi ndipo chiuta wakutiona tose ngati wa Malawi muno muchalo cha Malawi. Kamonga chomene kaonga chomene ine Goodwin Mvura naongaso imwe ma times kuti mwanipa mwawi wati naneso niwoyepo tumakana wanwane uto kumanya za Dr. Banda kale Oh, yayi, nawonga chomene. Yewo, yewo. Yebo. Iyayi, amene wamangofotokozaponso kuti kodi iwowo angwazi akuwadziwa bwanji. Afotokozapo kuti anali munthu amene amakonda dziko lake, anali munthu amene amaonetsetsa kuti chitukuko chipite patsogolo, analinso munthu amene amaonetsetsa ndithu kuti pasamakhale kugawikana pa makamaka pa nkhani kaya za ndale, kaya kutawa kuchoka kutawa kuchoka kuti, amafuna kuti aliyense mMalawi akhale bwinobwino. Komanso anena kuti angwazi amalimbikitsa nkhani ya ulimi. Anenaponso kuti chitukuko pa nkhani kaya ya sukulu, chilichonse iwo amaonetsetsa kuti akuyesetsa. Pakadali pano ndiyitanenso Deogratius Mmana amene ndithu angotifotokozeraponso ziwiri zitatu kuti kodi nthawi imeneyo zimatani, komanso angotiwunikirapo zinthu ziwiri zitatu kuti pakadali pano kwenikweni ngati dziko tikuyenera kuti tani kuonetsetsa kuti tikupititsa patsogolo legacy ya ngwazi. Deogratius Mmana, ndinakudula nthawi ina yake fati tinali ndi mlendo, koma unazanenapo kuti kunabwera papa kuzakumana ndi angwazi, tatiuzani. Zikomo kwambiri, Blessings. 1989 mwezi wa May, a President malemu Dr. Mpanda anayitanisa Pope 1989, ndipo anabwera apa, panakhala mdziko muno kwa masiku angapo. And izizi anachita chifukwa choti amalimbikisa ufulu wa zipembedzo. Ndiye patapita kanthawi, zaka zingapo, mpingo wa Katolika unakhazikitsa Pope John Paul II kukhala saint. Nawo mona kuti angwazi ndi president amene anayitanitsa papa, amene papa uja sono lero saint, amene ndithu anagwira na chanza ndi saint. Iyi ndi history yabwino imene Amalawi ndithu tiyenera kumayikumbukira, kusamayiwala. Komanso chifukwa choti analimbikisa ufulu wa chipembedzo, muona kuti mpaka lero mapresident onse amene akhalapo akhala akumalimbikisa ufulu wa zipembedzo. Izi zinzofunikira kwambiri maiko ambiri mmene mwina muli zipolowe. Zina mwa izo zimakhala kuti munazayambira ku mipingo, kuti mwina mipingo sikugwirizana, ndiye zimapereka chiopsezo kwambiri chifukwa aliyense amafuna ateteze zimene akukhulupirira. Komano ngati anthu akhala pamodzi kumamvesesana, zimakhala bwino. Komanso chinthu china nchoti mutu wa msonkhano wa lerowu ndi wabwino kwambiri, akuti chitsanzo chabwino cha usogoleri wotumikira anthu, kuyanjanisa Malawi ndi wachitukuko. Ndiyambire ku chitukuko. Ine ndili mnyamata pa nthawi yathu tili ku primary school, angwazi pa nthawi imeneyo amalimbikisa kuti pazikhala timati Youth Week, sabata imene achinyamata amayenera kugwira ntchito za chitukuko m'madera mwawo. Ndipo lero mukayenda m'masukulu ambirimbiri, ngakhalenso muzipatala, mukapeza ma building ena olemba "constructed during Youth Week". Izizi zinali zabwino zimene anthu ankakonda kuti azipanga, ndipo angwazi amayika umwini mwa chinyamata kuti azitenga gawo pa nkhani za chitukuko. Zikomo kwambiri, Deogratius, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Ndaona kuti pali akina Phiri pomwe pano, tikhala tikupita kwa Feston, komano pakadali pano tingocheza ndi akina Phiri, tingomva kuchokera kwa iwo kuti kodi nthawi imeneyo zimatani. Iwowa ni munthu olemekezeka kwambiri so mdziko muno sitingakambe zambiri ya mpira osakamba za akina Phiri. Kwali muli uti? Yasi, tili makora, muli uli? Ifenso tili makula. Tatiuzani kuti mu nthawi yano football imayenda bwanji, angwazi alipo, tsiku ngati lero pa ground pamenepa angwazi ali pa nsanja apa, inu mukusewera, zimatani? Ya, ineyo choyamba ndithokoze kuti apresident athu Lazarus Chakwera anayika tsiku la lero kuti lizikhalapo kulemekeza president wathu wakale amene anali wa chikondi ndiponso analinso konda za mpira kwambiri. Choyamba chimene nganene nchoti ifeyo gulu lathu, pakuti tifike ena ife kuti tione ku England, tinaona ndi Kamuzu yomweyo anachita use ndalama zake za mtumba kutumiza timu yathu kupita ku England 19, 1978 kuti tikachite prepare ya competition ya Eastern Central Africa. Tinakhala ku England one month, titabwera tinazawina cup. Titawina cup, anati, "No, mwawina cup, ndakulemekezani, mupitenso ku England kuti muzachite defend cup." Tinapitanso ku England for the second time for another month, ndikuwinanso cup. Tinakaibweza cup kuchokera ku Kenya, tinabweresa cup. So anali munthu woti wachikondi kwambiri, ndiponso amafunanso, anakondanso masewera kwambiri. Ndiponso ifeyo timayamika kwambiri chifukwa tinali ana ang'ono, ndiponso timaziwa kuti ngati mtsogoleri akukonda za masewera, de ifenso nafe zipikepo mtima pa masewera. Ngati mmene palili panopa, mmene tikuyendera vili panopa, za masewera zikuyenda. Mtsogoleri wathu watsopano, Mr. Lazarus, I mean, President Lazarus Chakwera, nayenso ni munthu mmodzi woti wokonda masewera, anakhalanso chairman wa Sports Council. So it shows kuti ndi munthu woti wokonda masewera kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amene ndithu ndi a Kinnah Phiri, amene ndi mmodzi mwa ma legends mdziko muno. Sitingakambe za mpira wa miyendo osakamba za a Kinnah Phiri. Pakadali pano tikufuna tipite kwa nzanga Feston Malekezo, nayenso atipatsireko zina ndi zina, tione kuti iyeyo afuna acheze ndi ndani. Yayi, tikupitirizatu kukupasirani zosiyanasiyana zimene zikuchitika kuno ku Mzuzu Stadium, mwambo wochititsa chidwi kwambiri. Ndithokoze zanga Blessings amene analinso mkati. Ife pano mmene mukuonera muchithunzimu, amene mutisatira pa wireless, tili panja pa stadium imeneyi. Pali mndandanda wa amayi amene akuimba nyimbo zosiyanasiyana zokonzekera kuti ayi, achakwera akhala akubwera posachedwapa kuti mwambo uyambike. Timafotokoza kunena kuti mwambo umenewu umakhala mwambo ochititsa chidwi kwambiri chifukwa kumakhala magule osiyanasiyana, magule, zoyankhula zochepa, komanso kukhale masewero ampira. Nde nali ndi nzanga Sam Kalimira amene amafotokoza za ngodya zinayi, ngodya zimene Kamuzu anazikhazikitsa, ngodya zimene kufikira tsiku la lero tikadazigwiritsabe ntchito. Amakamba za umodzi, anathira pa loyalty. Sam, ndikulandirenso. Ndathokoza kwambiri. Tikunena kuti nkhani yokhudza loyalty ni nkhani yokhudza kukhala ndi kukhulupirika kwambiri pa zimene ndithu wapatsidwa kuti iweyo uchite. Mwina ngati uli pa ntchito, kuti ukugwira ntchito, iweyo kuyenera kuti ukhale wena kuti ukukhulupirika kuchita kwako kuja. Nkhani zokhudza katangale nthawi imene yakamuzu sizinkamveka mmene zikuvekera nthawi zino, nkhani za katangale, chifukwa chakuti anthu adali very loyal kuboma. Ndimakumbukira wina ake ankandiuza mbiri ina yake, ankandiuza kunena kuti padachitika ngozi pa nyanja ya Malawi ya sitima, ndi akuti mmene momo mudali mkulu wina wake amene adatenga malipiro kapena kuti salary ya anthu ogwira ntchito mboma, kuboma la Rumphi uko. Ndi akuti zimene zidachitika kumene koko, mkulu uja akuti adayesetsa kuti kupulumutsa ndalama zija kuti mwina zisamire kapena asaberedwe, mpaka nakuti ndalama zija zidakafikira anthu amene ndithu amene akulandira malipiro awo. Loyalty, kukhulupirika kwambiri. Mwina pano zingatheke kuti munthu mwina zakugwera choncho kuti umakhala ngati mwayi ndithu kuti ndalama basi nkuzisunga, nkukasiya ndithu kuonera kuti eni ake ndalama nkukalandira. Panopo mwina sizingamachitike mene zimene kukhalira. Loyalty komanso mwina obedience, kunena kuti nthawi imeneyo, nthawi yakamuzu, sikudaliza masewera iyayi. Aliyense akamagwira ntchito amakhala kugwira ntchito ena kuti akutumikira dziko, dziko lake amalikonda kwambiri. Ndipo kudali bezo nena kuti yayi, bola ineyo chandigwera. Aliyense akamakhala amakhala ndi mangalonena kuti dzikoli likuyenda bwanji, kuti dziko langa ndingalitumikire bwanji. Nchifukwa chake anthu ambiri nthawi imeneyi akamuzu amalima kwambiri, ndipo akamalima amakhala kuchita zimenezi pokonda dziko ndithu, kuti dziko litukuke. Ndiye ndisadapite pa fundo yakumapeto kapena kuti ngodya yakumapeto imene discipline, ndimati ndikuwuzeni amene mukutionera pa wireless ya kanema ya Times, komanso mwina amene mukutimvera pa wireless ya Times, kuti kuno ndafika kuno tsopano ndi ku ma stand. Kuno ndi ku stand kumene ndithu anthu osiyanasiyana akhala amene akudikira mwa Amene kuti mwina uyambe, kenaka ukayamba mwina nawonso akondwerere limodzi. Kam oh so mwamuona Kamuzu? Andize yaye tiwawo. Ah, mwaonenga Kamuzu? Eh. Kwera. Manya. Mukumana? Nati? Nati. Tonga chomene. Potekani saru zake mwana tukuziona kuti adada ni awa asekuru akapanganga vintu vakukorozesa muno muno Malawi kutukura chichi ujeni kutukura chigawa na na kuchitukuko chikafarikiranga mpaka chakwera naye sono wakwerapo wakurutizira waka so ise tili wakondwa chomene. Oho. Eya. Oh, so mukuti wakawasekuru? Wakawasekuru. Mukuwakumbukira chomene asekuru? Tukuwakumbukira chomene asekuru. Paivo yo wakachitanga sono mwana chakwera kurutizia. Wakachita vichi Kamuzu? Kamuzu wakatesa uramuliro wa nkhaza na kunjira so muramuliro wemi wa ulimi ulimi tikalimanga pa Dr. Banda chakula chikasowanga chara pa Dr. Banda ncholeka tukumkumbukira apa. Ukawasoma kilabu ya nandi ya nandi ayo tikanjiranga. Eya. Ya itonga chomene. Okukama kilabu? Eya. Mukalimanga? Ya ulimi wa hybrid. Eya. Tonga chomene. Ni manena kuti ndili kuma stand. Kuno kuma stand kumene akhala anthu amene mwina mwake akufuna kuti aone kuti kodi mwambo umene uyende motani. Timanena kuti pano pakhala magule zoyankhulayankhula komanso zina ndi zina, ndi anthu amenewa akudikira kuti kodi ziyende motani mwambo umene. Ndiye tapeza ndithu amayi. Mwafuma nkhuwa ma? Zorozoro. Mwafuma pene papa? Nafikira pene papa. Kuzorozoro? Mwiza vicho? Nizira chipani cha MCP. Oh, mwiza chipani cha MCP. Oho. We mkumanya kuti mwahuno ni Kamuzu Day? Nkumanya kuti Kamuzu Day. Kamuzu mkumanya? Makora chomene. Mukumkumbukira? Makora chomene. Mukumkumbukira mbo? Paipo milimo iyo wakanchitiranga. Wakachita vichi Kamuzu? Wakatijulira miseu, tikautanga kukwera ndege ukavina kuuyu kuwalo. Fukwa cha iyo. Mkakwera ndege? Ndege azimai? Ndege. Mbumba? Mbumba za Kamuzu zikakwera. Kuwalo ukavina? Oh. Iba mama mafuma ngu? Kwekwendeni. Kwekwendeni? Mwadika? Mwadika saru? Mwadika saru? Mafuma ngu? Kwekwendeni? Kwekwendeni. So mwizira vi? Chipani. Cha MCP. Kuchipami? Oh. Kwene mkumanya kuti mwahuno ni Kamuzu Day? Mukumanya? Andi Kamuzu mukumanya? Makora. Mukumanya Kamuzu? Mukumkumbukira mbu Kamuzu? Kumkumbukira chifukwa wakatipanga vintu vinandi chomene na kutovwira ta vanthu. Oh. Wakampanga vinandi? Wakapanga vichi? Wakajiranga misewo, tikakweranga ndege kwa vina, vinandi vinandi. Chabwino. Azimayi ambiri kunoko akunena kuti Kamuzu akuti sanga muiwale fata ankakwera ndege nthawi ya Kamuzu akuti mbumba zinkakwera ndege ati mpaka kupita kumaiko ndithu akunja akutero. Iwe iwe uka tuwa. Sorry za ukora. Muli makora mama? Ni makora kwa nini? Ya itili makora. Mufuma ngui. Mchengo tu. Kumchengo tu? Mwizira vichu? Kaptana. Oho. Eni kaptana. Chifukwa chake leo tutakuwa na siku la kuti mkumbuke. Oho. Oho. Tonga chomene. Ndi manena kuti Standi inoyo kwambiri alipo ndi azimayi awa. Mundilole kuti ndipite kumene kuli achinyamata, anyamata nawo tiyankhule nawo kuti timve kuti kodi Kamuzu akumukumbukira motani wowa anafapo za Kamuzu. Mwina wena nkupata kunangobwera madoda kwangwiza kamadoda. So awali apa wali uyu ngwa chinyamata uyu, uyu naye wa chinyamata. Ili ni doda ili awaso ni doda akumafuma ngu tibichiputura mana mumu zina nicha Nazareth njaviri. Oho, mwizira vichi ku tiza kuti tuone ku president kuti kuchitika vyake viwemi vipi. Oho. Njani? Njani? Njaviri. Nikuti mfuma muone njani? President. President Chakwera. Oh. Okay. Yeah. So ka kuti mwahuno sini Kamuzu Day. Kamuzu Day. Mukumanya Kamuzu. Tukumanya. Tukumbukira. Mukura Mungu muzu kwa mubanda wakale uti. Mungamuruwa. Tungamuruwa tukumbukira mpaka soni. Tuona vyo vichitika vyake viwemi vikachitikanga viwemi mpaka soni. Oh. Wakachita vichi Kamuzu. Avyo mchomene vya ulimi vichi na vichi. Mpaka soni tukumbukira tungaruwaso cha. Mungaruwa. Nadi? Nadi. Dada Kamuzu mungamuruwa imwe ine nindamuruwepo na mwanya uno pano ndiye wakati wafura ine ngeta nkafura dada uyu ivi washita fuka sono pano wakalapa wakuti tora tora ka muromo waka ndena chitukuko chene chene. O Kamuzu ndiyo Kamuzu. O Kamuzu wakama tikalimanga tikajigeranga. Oho chake mwanya uno tafika pasa ya utipo timkumbukire. Ndiye pala mwapulika zina la Kamuzu na mtima ukusweka. Na mtima ukusweka. Mbona? Ivo tukumbukira ntchito zinandi tingazilongosola ya imbwera mnjira zuwa. O ni vinandi vakachita. Vinandi. Kwa vachinyamata awo pachake wakumanya kuti Kamuzu wakachita fichi. Ya vachinyamata angwe na kuangwera kuti Kamuzu wakapanganga chitukuko kwa tifeteza kwa wakuchipa. Vinandi vitikachitanga muno chitetezo chikawa chiwemi. Ndipo mtikakhatiranga tikawanga mu mtendere enya vinyake vikawanga apo nkavyonse munthu wanganoza. Vinyake wakabudisikanga tikavionanga kweni pasono pano tikulira. Mukulira sono? Tikulira. Mukumulira Kamuzu? Tikumulira. Mafuma nguni? Ine nafuma ku area 6. Ndine, area 6. Ndine msanguluka Nyilongo. Oh, naonga chomeni. Naona gogo. Mafuma nguo pachake ni gwade hapa. Ni gwade ndeni. Inafuma ku Zombwe. Zombwe. Nafuma ku Zombwe ndine mele chipeta. Oho. Ka Zombwe si kumzimba? Kumzimba kuno. Kwendeni kumzimba. Imwe namwe kuzombwe ni kwendeni namwe. Inya. Kuzombwe ni kwendeni. Ni boma lene lilo la Mzimba kweni ni Zombwe. Malo yake ni Zombwe kweni boma lene. Kwendeni pasika cha kunyangwa ku. So mwizira vichi ku. Kuno nizira kuti nizakaone pauchitika vachakwera. Sono nakhumbaso kuti ngati nitakasuke tupirane ili tikumbuse chikale. Tikumbuka Kamuzu Banda. Birthday yawo mwanya uno. Nivoni zira kuno kuti nakumbuka nikumbuke chikale. Ukale kale kale. Kale tikavinanga chomene. Nati tikavinanga chomene na mbele wene wa mama Chiponda tikavinanga. Ndindati. Tu useko chipewa panyake vantu vamkumbuke. Kachabisa chipewa. Oh, vanikumbuke? Wakumbuke kuti ndini. Nyengo zira. Nyengo zira. So mukadekenya kale kudekenya. Oh, ni kwali. Oro pano sitepi ndamale ndamale yayi. Mukuzikumbuka songo za Kamuzu. Tikuzikumbuka. Tentimire. Ya imirirani tuone. Imirirani tuone mungatekenyekera. Kuti kamutekenyeke mbu. Musanchedetsa ngwaza idana. Musanchedetsa ngwaza idana. Katiye iwe tiye. Katiye angwaza idana. Katiye iwe otiye. Katiye angwaza idana. Musanchedetsa ngwaza idana. Musanchedetsa ngwaza idana. Katiye iwe, katiye iwe, katiye iwe angwaza idana. Oyi. Oh. Musanchedetsa ngwaza idana. Eya. Maimba kuti nyimbo ine ndikukhala kulilongo. Zina ndi makhaso kusalima tinaliso ndi amayi ena amayi mausamata nawonso timavinaso chimodzimodzi ndakhala kwambiri kulilongwe. Mavina timavina ndi amayi Chiponda. Oho. Na nyimbo izi mukuzidziwa izi mwa anthu ino? Mukuzidziwa nyimbo zimenezi? Timavina. Akunena kuti anthu ndimafunsa kugululi kuti kuti nyimbo zimene zakuzidziwa akuti ayi ndithu adayiwala. Amayimba pang'ono. Oho, ndiye imiliyani mwathandize ta imene mwathandize simuzidziwa tsopano Kamuzu. Vanthu ena ngane kuti ayi Kamuzu adapange kanthu. Iya, Kamuzu atithandiza atikhala kuti boma limabwereranso. Ine nali gulu loti Kamuzu abwererenso, ndipo ti ifa inamutenga msanga. Timanjoya nda Kamuzu ko basi. Zinthuso zinali zotsika bwino. Timasangalala kwambiri. Ndipo ti basi Mulungu anakonda anatenga. Koma ikhala kuti amabwereranso tikadati abwerere. Ndithu. Munena? Tikadati abwerere. Manjoya nthawi ya Kamuzu. Kwambiri. Timanjoya kwambiri. Inu mwenda kwambiri? Mwenda kwambiri, ndakhaso kwambiri kulilongo. Ndimene nadzira amayi mausa amayi Jeni Chiponda. Ndamva kuti ati mmakweraso ndege. Ati anthu ati ambuma zimakwera ndege. Inde, inde. Kachikwama chitikadachika basi. Iya imwatopa kupumulani. Pumulani ndithu pumulani. Pumulani. Zikomo kwambiri Zikomo. Zikomo. Anaimba nyimbo pano nthawi imeneyoyo, nthawi ya Kamuzuyo, akuti akamayimba amayimba akukondwa ndipo amadziwa chimeneyo akuchita andi ayati amanyadira kwambiri. Ndakuti mwambo umenewu afuna akumbutse chikale. Iwo ndapesa kunoko ku mastandi, nanena kuti kuno ndakhala kuno ku mastandi kuno. Ndekuti kumanzere kwangaku ndimene kuli tsanja, kumeneku ndimene kuli tsanja kumanzere kwangaku, andi kunoku kwangokhala anthu amene muno achoka ndithu madera osiyanasiyana kuyang'ana kutsanjako kuti aone kuti zotsatira tizikhale motani. Tiyankhule kusonda achinyamata makamaka mafuna be achinyamata ena mwina mmodzi ola awiri ndi changachana kuti mwina timve kuti kodi tikamati Kamuzu iwowa ama iwo. Wafuma ngu? Area 6. Wachokera kuti? Ku area 6. Area 6. Oh. Mabwe satani. Ndabwera zomwe ayankhula president. Tiwe chitumbuka? Mwezi za vichi. Tizaona kusapulika ivayenga president kuno. Oho. Mukuma mupulika ivayenga president. Aha. Kamuzu kwa mkumani? Mpulika waka? Ise pulika waka. Lwanda kumpayana Kamuzu? Oho. So lwanda kuti Kamuzu akawambu? Pamwafu mumanya cha. Abo mwentetenge. Mtetenge. Naonga chomene. Ndili mkatikati ndithu mwenimweni mchigulu cha anthu muno. Awa imwe mwakondwa chomene. Ine nasangalala kwambiri. Nasangalaladi ndithu. Mwakusangala kwambiri. Mwachoka kuti? Ndacheka kumchenga utu wanu umene achokera. Mchenga utu muno Mzuzu. Muno Mzuzu. Oho. Pepa lali nanga. Kufunda vula inavuta. Vula yamba mawa uchoka dzulo vula tena funda. Amulera nilibe. Kumukonda tu Kamuzu. Kumukonda kwambiri pa ntchito imene adagwira. Anayambitsa ufulu muno Malawi. Ndiye tikukumbukira ndithu tsiku limeneli lopambana kwa ifeyo. Mwalolera bwera panopo ndithu kuzanyowa chifukwa cha Kamuzu. Ayi tanyowa, tanyowa salu zonse zanyowa izi. Zovala zonse zili katikati. Chifukwa cha Kamuzu. Kamuzu de. Ena amati ayi mwina Kamuzu nkumuiwala kapena. Ayi tere sitiiwala. Dakha kuti tumuiwala tonse tili pano. Bwezi sitidabwere tsiku limeneli. Chabwino. Kuno sindili ndekha ndi nzanga Feston Malekezo amene ndithu muna TK tili modzi kuti athe kupanga analyze ziwiri zitatu nayenso anali mchigulugulumu kuti aone kuti kodi anthu akuti chani. Koma no mwina nthawi ina iliyonse timanena kuti mtsogoleri wa dziko lino akhe ndithu akufika kuno. Kodi muti bwanji kodi? Atafuna kuyankhulapo. Muli Tili pano. Temeni apa. Temeni apa. Ndayima pano. Mwachoka kuti kodi? Kwendeni. Kwendeni? Eya. Muli bwino bwino inu? Bwino bwino palibenso chovuta. Mmene mulili linu ndi mmene ndilili ine. Oh. Tu. Simudachiteko? Ayi. Muterani kuno? Kunoko ndaita sata president. President? Eya. Lazarus Chakwera. Na amene mwamutsatira kuno? Eya. Kuti wata? Akufuna atipangise ziwiri zitatu kunoko. Oho. Lero ni Kamuzu day itu. Lerotu. Ndaona kale mmene ayalira kuno mtsogoloko. Mamdziwa Kamuzu? Tu Kamuzu timamziwa komanso taphunziramo mKamuzumo. Mwaphunziramo mKamuzu? Eya. Kodi Kamuzu mumamkumbukira bwanji? Kamuzu timamkumbukira mzinthu zambiri. Tingati tinene mbiri ya Kamuzu, ayi ndithu palibe amene angafikire. Munena zona? Eya, Kamuzu wachita zinthu zambiri ndipo zazikuluzikulu. Anthu fe taziwa kulima kuno, taziwa mabizinesi ambirimbiri. Sitimaziwa kuti dothiri muli ndalama, koma panopo tinaziwa chifukwa cha Kamuzu president. Mwaona? Munena? Zoona zenizeni. Sindusiyako kanthu. Simungamuiwale Kamuzu. Ayi. Kamuzu Nchifukwa mabwera pano. Inde. Kunjaku kwavula kwa mwafika mthu pano. Situkuonanso kunyowa. Mmene tabwereramo situkuonanso kunyowa. Tikunyowa tikuuma. Tili chete pano. Tikudikira zoti tione kuti sikuli litha bwanji. Chabwino. Akulu. Yes. Ah. Mwachoka kuti? Ku Hilltop. Hilltop. Yes, Masasa. Ndaona kuti baji. Yes, ndine shadow councillor wa ku Masasa. Oho. Yes. Ndi panopo pali anthu anu kapena mwangokhala kuchabe. Osati ndangokhala chabe komano ndiyachitumbuka panyake kuti kulikani makore. Amunga yowe kwali chakuchitipa kwali chitumbuka. Kwali kuchitipa. Kuchitipa kumisuku. Kumisuku. Kumuoma. Kumuoma. Ah. Sure. Uko mukamba Chindali. Chindali. Yes, yes. Siningapala muleda imene. Ah, okay. Ndi mwabwera kunoko chifukwa chani? Just because ni Kamuzu Day. Yeah, so that's why it is kuti tisachitira lumozi. Yes, yes. Mukumtemwa Kamuzu. Chomene nganira. Ningamulu, of course, apo ine ngapapikanga kuti Kamuzu achita vichi atayika kale. Yes, yes. Kweni ngupulika wake history yake. Yes, yes. So pamapulika history yake ngukholwa kuti uyu wakawa munthu. Nganira. Tonga chomene. Ndiye. So mpaka mwisa kuno kuti yeah, tisapangira limoza celebration iyi pamoja na president wetu Chakwera. Tonga chomene. Yeah, yeah. Ndi tero mundilole kuti mwina ndituluke mkatikati muno kuti ndithe kukumana ndi nzanga Feston Malekezo kuti atuze ziwiri zitatu. Ndimanena kuti nali kumastandi. Kumene kumastandi kumasiyana kwambiri ndi mwina ku podium ko kutsanja uko kumene nthu kwakhala akuluakulu komano kukumakhala nthu anthu amene mwina mwake achoka madera osiyanasiyana alibe maudindo oti bwanji koma anthu amene amakhala kuti apatsa malo kuti akhale nthu kumeneku. Ndikamamva kumbuyo kwangaku ndikumva nthu phokoso lena kuti zikuonetsa kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akufika malo ano. Galimoto zake ndithu zikhe zikulowa pa chipata apo kuti zonse pano ziyambe. Mbalimbali mwa msewu muli azimayi amene akuvina nyimbo zotamanda matamanda Kamuzu komanso nyimbo zina kumayamikira mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera. Ndimene ayalira azimayi kumeneku cholinga alandire mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino akafika ndiye kuti akhale mwambo ukhale ukuyamba wonse mmene mukuonera mchithunzi kusambe kuti vera pa wireless mwina mukuka pasipasipo kuona kuti zikatere ndiye kuti zapsa kuno mtsogoleri wa dziko lino akufika. Ndi mzanga Feston Malekezo. Feston, nali mkatikati muja muno mandiona. Nakuona ine. Anthutu akuti alolera kunyowa kuti adzakhala nawo pamwambo umenewu. I think zandikumbusa zimene wakamba za loyalty. Kunena kuti alolera kunyowa koma aonebe kuti chichitike nchani. Ambiri aja amene anayankhula nawo ndi anthu akuluakulu onena kuti amuona ndithu. Unayankhula ndi mbumba pompaja. Ayenda ndi Kamuzu. Akukamba zinthu zonena kuti ndizimene timamvanso koyambirira kuja amakamba akuluakulu aboma kuti Kamuzu anati pasa chani, anatisira chani. Tikamakamba za foundation, tikamba foundation ya chani. So amalongosola nkhani ya mabizinesi, nkhani yotukula amayi, nkhani ya ulimi. Amati anthu samadziwa kuti munthu akawamo muli chuma. Koma tawamva ena pompaja makamba kuti ayi tinadziwira kwa Kamuzu kuna kuti ayi Amalawi ifeyo golide wathu ndiye nthaka. Ngakuti pansi pali ndalama basi. Pansipa pali ndalama. So sinalola bwisika koma chimene chandikondweresa chonena kuti regardless of whatever anthube Kamuzu akunkumbukira. Andi funso limene umawafunsa kuti munkumbukira motani Kamuzu kapena mwamuyiwala kapena timuyiwale, amaneneratu kuna kuti ayi amene simunthu onena kumuyiwala. Koma ndiyosangalatsa kwambiri ndi mmene umalongosolera mja kuti ayi, zikuoneka kuti mtsogoleri wa dziko lino akufika pamalo awa. Unali mwambo kuti anaganizira kuti uyamba 9 o'clock mawa, koma mwina akamba ka mphepo, nyengo mmene inalili, mwina nchifukwa chake tikuona kuti akufika padali pano. As we are speaking, this is about 12 o'clock midday, komabe anthu sanachite jenkha, ati ife koma tikhalabe tionebe kuti pachitika zotani. So ndi mwambo ochititsa chidwi from the look of things. Mwinanso unaona kuti akufika anthu mstadium, ena imirira imirira, kuma ena kumaweva kumene, komanso mwina kunali magule, magule akangati ayima kaye onse kuyang'ana kuchipata kuti akuti kutuluke ndani kumeneku. Ndaona mtsogoleri wa dziko lino kuti akulowa pano. Mwambo umenewu ukuona ngati kuti ndiofunika bwanji, ndi mmene waonera mood ya anthu kuno, ndiofunika bwanji ku dziko? Mbiri sofuta, amatero mmatero achewanu, eh? Mbiri, mbiri, mbiri simungayibise iyi. Iya, mwankhula bwino kuti mbiri sofuta. Chabwino. Sikuteza kuti mbiri samafufuta. Sangafufute. So apo tikungobwereranso mu mbiri yathu kuti ayi, Amalawi tikamakhala, we have to retrace our history. History tingayipanga retrace bwanji? Tingabwerere bwanji mbiri yathu yakale? Ndi zimene zichitika tsiku la lero. Amene anatithandizira kuti tifike tsiku la lero ndani? Ndamene tikumbuka tsiku la lero. So sitingamapange kumasangalala, ngumamwa tiyi wathu, ngumayenda mgalimoto zathu zofewa, kangumapanga chilichonsecho osakumbukira amene anatithandiza zimenezo kuti zitheke. Kalekale tikunali moyo wovuta amene nayankhula kuyambirira muja kunena kuti ngati atolankhani timawerenga, ngati atolankhani timakhala ndi anthu amacheza nawo, ngumatiuza ziwiri zathu zambiri, chifukwa mwina ena afe amene timabadwa nkuti mwina malemu Ngwazi ali pafupi kumwalira. So ndi nkhani yonena kuti sindingayiwale, ndipo siku inati kuti iwale. Ndiso ndi mwambo ofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti number one, ana amene akubadwa pakadali pano, amene tikumati ana ma 2000, akuyenera akule ndi akudziwa kuti tikuchokera ngati dziko, ndipo munthu amene anatipasa foundation yonena kuti dziko la Malawi chikomboli chake nachi, amakamba Honorable Chimwendo Banda kunena kuti nkhani ngati ya misewu kulilongwe anapanga anawunikira kale kuti dziko la Malawi likazakula, population ikazakula, pazakhale misewu 6. Adali ndi masomphenya Ndipo akulu. Izayende motere. Chomwe chikunena, chikutanthauza chonena kuti anayika kale chikomboli, foundation, kuti Amalawi nyumba zanu zamange ndi motere. So ndi munthu amene kuti zikwera zinkumbukebe bwera tsiku la lero. Nchifukwa chake nsofunikira kuti mwambo umenewu uzichitika chaka ndi chaka, ana amasiku anowa, chifukwa mbiri tu amapanga pasoni. Pali njira zingapo zowuzirana mbiri, kumawerenga, kumauzana, passing it on to your generations, mmene tikuchitira mpaka dali pano. So ndi mwambo ofunikira kwambiri. Chabwino. Program wayiona kuti ikuonetsa kuti pakhale mapemphero kaye pano, ndipo pali ndithu akuluakulu a makamaka achipembedzo amene akhaletu akutsogolera mapemphero kuno. Komanso taona kuti pakhale zoyankhulayankhula, komanso pakhale magule, kumapeto kwake kukhale masewera mpira. Mpira. Wayiona bwanji imene ayipangira program? Ndiyambe nkumasewera mpira. Kamuzu amakondanso mpira. Oh yes. Mina sinalongosole, singayankhule zambiri. Kuli kudali Kamuzu Cup. Kunali Kamuzu Cup. Zonsezi zikubwera kumapeto, zikuya akabwera mtsogoleri kwembisa zake kakumambisa chani. Kamuzu uyu anadziwa kuti ayi, anthu akachitachita ntchito, akachitachita mabizinesi, azisangalalakonso. So asangalala motani? Anabwesa Kamuzu Cup, amalimbikisa masewero ndithu. Anthu zonse mafacility mukaonawa kuti kulitu Kamuzu Stadium, mwidzi wa inu ku Blantyre, ndani anakhazikisa? Kamuzu. Anapanga zimene zifuna, amafunanso kuti azilimbikisa chifukwa amadziwa kuti si aliyense amene angakhale ndi ntchito zapamwamba, si aliyense amene angapange bizinesi, si aliyense amene angakhale mulimi. So anapangira mwadaladala kutina kuti pazikhalanso mpata kapena mwayi woti Amalawi azithanso kumasewera masewera mpira akakhala. So kunali ngati kuwalimbikisa kuti anu amene inu amene muli ndi luso losewera masewera mpira, nayi stadium, nayi cup, ndalama zake nazi, kamasewerani, anthu azisangalala. So ndiyambire pamenepo. Mafunza kuti ma activities amene achitike pano ndotani? Ndi ndinayambira ndi imeneyo yakumapeto. Yes. Masewera mpira. Pakhale mpira pano wosangalatsa kwambiri. Mzuzu Hammers, Mzuzu Hammers ngwizi wabwino, ndi timu ya mu Mzuzu muno. Nakuona ni siku lina mtavalanso uniform ya Mzuzu Hammers. Zokhazokha zimene amalimbisa Kamuzuzu kuti mukachita ntchito muzivalakonso uniform ya mpira. Nkhani zake zinali komanso zimene. Kungokhala royo kuchipa amene Ku timuyo. Ku Mzuzu. Tinagule, inu sunagule? Yeah, ine ndinayo yanga. Ndinayo yanga imene ndimavalaso nene ndikasangala. Timu yaikulu, of course. Ndi timu yaikulu. Yeah, so pakhala masewero amenewo. So makamba nkhani ya magule, mpaka magule osiyanasiyana. Ndaonapo pakhala ma born free. Born free. Ma born free. Ma born free ndoti amene anabadwa after freedom, mutapeza ufulu wanu 1964. Pamene amanena kuti nonse amene munabadwa after 1964 ndi ndani kodi? Ma born free. Ma born free. You were born after what? Malawi gained its freedom. So akhalanso ndi magule awo nkuwasangalatsa wanthu kunena kuti ifetu timatere kamene timatere. Pakhalanso mbumba pano, mbumba zakamuzu, mmene amachitira muja, mmene timalongosolerana kuti amachita motani. Akhalanso nawonso akuonesa luso lawo ngati mmene amavulira mayi aja. Yes. Fa amayi aja amachita kuonetsa anani nyimbo ija imene ndi step. Neni step nyimbo ija kuti step iyi ni nyimbo izikugwirizana. Ati amati chani, musandichedwese kapena musasokoneze Kamuzu, something like that. Zosangalatsa kwambiri. So akachita magulu amenewo, pakhalanso magulu ena osiyanasiyana kuchokera ku chigawo cha pakati, ena akuno kumpoto, pakhalanso ena mwina akumwera patali patali. Koma chachikulu, mtsogoleri wa dziko lino atiyankhulanso. So pa nkhani ya zoyankhulayankhula sipakhala zambiri. Tikaona programuyo, pangoonesa Achimwendo Banda amene ali nduna ya zamaboma ang'ono komanso mtsogoleri wa dziko lino. So zonsezi zichitika ukatha mwambo, ukatha mwambo wa mapemphero umene umakhala ngati chithimithime cha mwambo wa tsiku la lero. So ndi mwambo colourful, yeah? Yeah. Ni mwambo wati wochititsa chidwi. Tikaona kuno pa stadium, mwina pafupifupi no, paliponse pakhala wanthu. Tikaona bwino bwino, onsewa abwera kuti azaonerere kuti kodi zikuchitika motani. Nzosangalatsanso chifukwa tina kuti papita kanthawi ndithu mwambo umene usachite kuno kumpoto. So kubwera kwa anthu ndi kufuna kuona kuti kuti timamisa chani, timasowa chani, yeah. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino watsika galimoto imene anakwera panopo ndithu, akupereka moni kwa akuluakulu achipani, komanso mwina atsogoleri ena ndi ena, kupereka moni. Akatero ndiye kuti akhale ndithu akukwera patsanjapo, akukwera patsanja. Naonako mafumu osiyanasiyana, Feston, mafumu ena kuchoka ku Central Region, ku Southern Region, kuno kuchigawo cha kumpoto. Naonako mafumu a Paramount Chief Chikulamembe, naona ndithu Themba la Mathemba. Kodi Kamuzuso mafumu amalemekeza? Kwambiri, ndipo ndi chitsimikizo. Tinacheza na mfumu amodzi, tingoti awiri, koma ine ndinacheza ndi atiye Chiloma Matambe kuchokera ku Kasungu komwe uko. Kwawo. Kwawo kwa Kamuzu. Amafotokoza kuti Kamuzutu anali munthu onena kuti zimene timakamba zija, integrity, Anali munthu wa discipline, Akuchita amachita kunena kuti ayi, ife tikuzowa chilichonse pamene amatunga madzi oti amamwa ku nyumba, pamene pamakhala makolo, pachitsime. Akafasa kuti amakhala pa mtengo wake uti, tchalichi chimene amakonda pemphera. Zochititsa chidwi, ndipo mwina ni nthawi yoti Amalawi tizikonda mbiri yathu, tiziyitsatira mbiri yathu. Nje president wafika patsanja, ndipo nthawi iliyonse ndiye kuti zikhale zikuyamba, ndipo amene akhale akuyendetsa akhalenso mwina akuyamba zonse national anthem. Tikatero mwina tibwereso chakumapetoku kuti tione kuti tiyimalize motani. Koma no, tinene kuti mwambo ukhale nthu ukuyamba ndi nyimbo ya fuko la Malawi.